Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada hari ini kita boleh bersama lagi di dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat, pelajaran kelima yang bertajuk Kebangkitan Sebelum Salib. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih karena Engkau hadir bersama dengan kami sementara kami mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi saudara, tajuk Sekolah Sabat kita, Kebangkitan Sebelum Salib. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kebangkitan yang berlaku sebelum kematian dan kebangkitan Kristus? Benarkah ada kebangkitan yang nyata sebelum kematian dan kebangkitan Kristus? Saudara, untuk mempelajari pelajaran kita pada minggu ini, ayat-ayat Alkitab ada di screen Anda yang pasti akan menolong kita bila mana kita membacakan ayat-ayat ini. Dan untuk memahami pembelajaran kita hari ini, juga di screen kita pembahagian tajuk-tajuk Sekolah Sabat kita. Ayat hafalan Yohanes 11 ayat 25 dan 26 yang mengatakan, jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Yohanes 11:26. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Saudara, pendahuluan Sekolah Sabat. Kebangkitan Yesus menjamin kebangkitan masa depan kita. 1 Korintus 15:20. Itulah sebabnya dia dianggap yang pertama bangkit daripada kematian. Kisah 26:23. Walau bagaimanapun, ada orang lain juga yang telah dibangkitkan sebelum dia. Kisah-kisah itu boleh didapati dalam kedua-dua perjanjian lama dan baru. Namun demikian, kesemua mereka kecuali Musa mati semula. Kes kebangkitan mereka ini juga mengesahkan ajaran Alkitab tentang keadaan orang mati yang tidak sadarkan diri. Tiada satu pun di antara catatan ini atau dalam mana-mana naratif kebangkitan Alkitabiah yang lain di mana terdapat sebarang sebutan tentang pengalaman yang dialami selepas kematian yang dikatakan sebagai sepatutnya berlaku. Kita langsung ke tajuk yang pertama, kebangkitan Musa. Menjadi pertanyaan, apakah bukti yang Anda temui, yang kita temui dalam Yudas 9 dan Lukas 9 ayat 28 hingga 36 tentang kebangkitan tubuh fisikal Musa? Yudas 1 ayat 9 mengatakan, tetapi penghulu malaikat Mikael ketika dalam suatu perselisihan bertengkar dengan iblis mengenai mayat Musa, tidak berani menghakimi iblis itu dengan kata-kata hujatan, tetapi berkata, kiranya Tuhan menghardik engkau. Saudara, kebangkitan Musa adalah aneh, unik. Kalau kita lihat di screen kita, dalam pembacaan kita dalam Alkitab, kebangkitan Musa unik karena dia berumur 120 tahun ketika dia meninggal dunia. Orang lain yang dibangkitkan masih muda ketika mereka mati. Ulangan 34 ayat 7. Yang kedua, tidak siapa yang melihat Musa selepas kebangkitannya. Kita mengetahui tentangnya dari wahyu nubuatan Yudas 9. Yang ketiga, Musa telah dibangkitkan seperti kita, dengan tubuh yang tidak boleh rosak. 1 Korintus 15:52. Yang keempat, dia tidak mati lagi karena dia muncul di hadapan Yesus semasa pelayanannya. Lukas 9 ayat 28 hingga 36. Nah saudara, Yesus belum mati di kayu salib. Oleh itu, setan percaya dia memiliki tubuh Musa dan berjuang untuk itu. Perhatikan bahwa dia tidak berjuang untuk roh atau jiwa Musa, tetapi untuk tubuhnya yang telah berubah. Musa naik ke sorga dengan badan jasmani, bukan sebagai makhluk halus. Nah, perbezaan antara anggapan jiwa dan pengebumian jasad mungkin masuk akal bagi mereka yang percaya pada konsep Yunani tentang jiwa abadi. Tetapi ide itu tiada di dalam Alkitab. Bukti jelas tentang kebangkitan Musa ditemui pada peristiwa transfigurasi. Di sana Musa muncul bersama Nabi Elia
yang telah dijelmahkan tanpa melihat kematian. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 hingga 11. Nah, Musa dan Elia juga berdialog dengan Yesus. Jika kita membaca dalam Lukas 9 ayat 28 hingga 36. Dalam hal ini saudara, kemunculan Musa bukti bakal kemenangan Kristus yang akan datang atas dosa dan kematian. Digambarkan di sini dalam istilah yang jelas, Musa dan Elia bukan roh mereka yang telah menampakkan diri mereka kepada Yesus di sana. Nah, pada ketika itu Elia juga diangkat ke sorga tanpa mengalami kematian. Nah, saudara, pena inspirasi menjelaskan, Musa di atas gunung transfigurasi adalah saksi kemenangan Kristus atas dosa dan kematian. Dia mewakili mereka yang bangkit dari kubur pada kebangkitan orang benar. Elia yang telah diangkat ke sorga tanpa melihat atau mengalami kematian, mewakili mereka yang akan hidup di atas bumi pada kedatangan Kristus yang kedua, dan yang akan diubah dalam sekejap mata. Pada sangkakala terakhir, apabila yang fana ini harus mengenakan yang tidak dapat mati, dan yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa. 1 Korintus 15 ayat 51 hingga 53. Tajuk yang kedua, 2 case perjanjian lama. Apa persamaan dan perbezaan yang Anda lihat dalam kedua-dua kebangkitan yang terjadi di Sarfat dan di Sunem? Apa pengajaran untuk kita? Ibrani 11 ayat 35. Ibu-ibu telah menerima kembali orang-orangnya yang telah mati, sebab dibangkitkan. Tetapi orang-orang lain membiarkan dirinya disiksa dan tidak mau menerima pembebasan, supaya mereka beroleh kebangkitan yang lebih baik. Kisah kebangkitan ini berlaku di Sarfat dan Sunem. Sarfat terletak di Fenisia dan Sunem terletak di Israel. Dua wanita ini mempunyai latar belakang yang berbeza, tetapi mereka memiliki iman yang menyelamatkan yang sama. Janda Fenisia itu menjadi tuan rumah kepada Nabi Elia dalam masa yang sangat sukar apabila tidak ada tempat yang selamat untuknya di Israel. Wanita Sunem dan suaminya membina sebuah bilik khas di mana Nabi Elisa boleh tinggal semasa melalui kawasan mereka. Apabila kedua-dua kanak-kanak itu meninggal dunia, ibu mereka yang setia merayu kepada Nabi Tuhan itu, dan mereka bergembira melihat anak-anak mereka hidup semula. Nah saudara, seorang wanita janda dan miskin, seorang lagi sudah berkawin dan kaya. Kematian menimpa semua orang, tetapi rahmat Tuhan tersedia untuk semua orang juga. Tidak kira siapa kita, Tuhan senantiasa mendengar tangisan yang penuh iman. Pena inspirasi menjelaskan hal ini. Begitu juga iman wanita ini, orang Sunem, mendapat ganjaran. Kristus, pemberi kehidupan yang agung, mengembalikan anaknya kepadanya. Demikian juga orang-orang setianya akan diberi ganjaran pada kedatangannya. Kematian, kehilangan sangatnya, dan kubur dirampas dari kemenangan yang telah dituntutnya. Kemudian Tuhan atau Dia akan mengembalikan kepada hamba-hambanya anak-anak yang telah diambil daripada mereka oleh kematian. Tajuk yang ketiga, anak lelaki seorang janda di Nain. Bagaimana Yesus membangkitkan anak lelaki ini? Apa perbezaan kebangkitan pelajaran semalam dan kebangkitan pada hari ini? Apa yang kita boleh pelajari? Lukas 7 ayat 14 katakan, sambil menghampiri usungan itu, ia menyentuhnya, dan sedang para pengusung berhenti. Ia berkata, hai anak muda, aku berkata kepadamu, bangkitlah. Yesus membuat mukjizat walaupun tidak siapa yang memintanya. Ibu ini tidak menunjukkan tanda-tanda iman. Yesus membangkitkan pemuda itu dan memberikannya kembali kepada ibunya. Lukas 7 ayat 11 hingga 15. Saudara, kematian tidak sesuai dengan kehidupan. Yohanes 14 ayat 6. Yesus
mengakhiri tangisan dan mengubahnya menjadi sukacita. Orang-orang tercengang. Mereka semua sangat takjub dan memuji Tuhan. Seorang nabi besar telah muncul di antara kita. Kata mereka, Tuhan telah datang untuk menolong umatnya. Lukas 7 ayat 16. Nah, dalam hal ini, kedua-dua janda di Fenisia yang kita boleh baca dalam 1 Raja-Raja 17:8-24 dan perempuan Sunem dalam 2 Raja-Raja 4:18-37 telah meminta bantuan daripada Elia dan Elisa. Tetapi Balu di Nain telah dibantu tanpa dia memintanya. Inilah perbezaan kebangkitan yang kita pelajari dua di dalam perjanjian lama sebelum ini dengan di Nain ini. Ini bermakna Tuhan mengambil berat terhadap kita walaupun kita tidak mampu atau merasa tidak layak untuk meminta pertolongan daripadanya. Yesus melihat masalah itu dan menanganinya. Begitu tipikal Yesus pada sepanjang pelayanannya. Nah, Tuhan membuat keajaiban walaupun memihak kepada mereka yang tidak meminta pertolongan atau merasa tidak layak. Dia melakukannya karena apa? Karena Dia mengasihi kita. Tuhan mengasihi manusia. Pena Inspirasi mengatakan, Dia yang berdiri di samping ibu yang berduka cita di pintu gerbang Nain, berjaga-jaga dengan setiap berkabung di sebelah jenazah. Dia tersentuh dengan simpati atas kesedihan itu. Hatinya yang penuh kasih dan simpati adalah hati yang penuh kelembutan yang tidak berubah. Firman-Nya yang memanggil orang mati untuk hidup tidak kurang mujarabnya sekarang daripada ketika dikatakan kepada pemuda Nain itu. Tajuk yang keempat, anak perempuan Yairus. Bagaimana anak perempuan Yairus mati? Apakah yang dapat kita pelajari tentang kematian daripada kata-kata Kristus? Anak itu tidak mati, tetapi sedang tidur. Markus 5:39 mengatakan, sesudah ia masuk, ia berkata kepada orang-orang itu, mengapa kamu ribut dan menangis? Anak ini tidak mati, tetapi tidur. Semua orang pasti bahwa gadis itu telah mati. Markus 5:35 dan 38. Tetapi Yesus berkata, dia baru saja tidur. Dia hanya memintanya untuk bangun. Kemudian dia memegang tangan anak itu dan berkata kepadanya, Talita cumi, yang diterjemahkan, anak perempuan, aku berkata kepadamu, bangunlah. Saudara, kematian kelihatan seperti pengakhiran dari perspektif manusia. Kita tidak boleh berbuat apa-apa untuk keluar daripada ini. Dari sudut pandang Tuhan, kematian adalah seperti tidur. Dia hanya perlu membangunkan kita supaya kita boleh hidup kembali. Yesus mempunyai kunci kematian. Wahyu 1:18. Setiap orang yang hidup untuk Dia akan dibangkitkan. Lukas 20:38. Dia akan memastikan kita hidup selama-lamanya jika kita menerima Dia sebagai juru selamat kita hari ini. Peristiwa kebangkitan yang terjadi sebelum kematian dan kebangkitan Yesus sendiri tidak terhad kepada mana-mana kumpulan etnik atau kelas sosial tertentu. Kita lihat, ya, yang pertama itu Musa, mungkin berupa seorang pemimpin umat Tuhan terbesar yang pernah ada. Kemudian kedua, Balu di Fenisia, yang miskin itu bukan pun berbangsa Israel. Yang ketiga, wanita Sunem, seorang yang terkenal dalam komunitinya, tetapi juga bahwa dia bukan seorang berbangsa Ibrani. Balu di Nain hanya mempunyai seorang anak lelaki yang mungkin menjadi tanggungannya. Yairus adalah seorang pemimpin sinagog yang terletak di Kapernaum. Nah saudara, tidak kira apa latar belakang budaya atau status sosial kita yang berbeza ini, mereka semua diberkati oleh Tuhan yang memberi kehidupan. Pena Inspirasi menjelaskan ini. Seketika gegaran melepasi bentuk tidak sadarkan diri. Debaran kehidupan berdegup semula. Bibir dibuka dengan senyuman. Matanya terbuka luas seolah-olah dari tidur. Dan gadis itu memandang dengan hairan pada kumpulan di sebelahnya. Dia bangkit
dan ibu bapanya memeluknya dan menangis kegembiraan. Tajuk yang kelima, Lazarus. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kebangkitan Lazarus terjadi? Dalam pengertian yang bagaimana Yesus dimuliakan oleh penyakit dan kematian Lazarus. Yohanes 11 ayat 4. Yohanes 11 ayat 39 mengatakan, kata Yesus, angkat batu itu. Marta, saudara orang yang meninggal itu berkata kepadanya, Tuhan, ia sudah berbau, sebab sudah 4 hari ia mati. Semua kebangkitan sebelum Lazarus berlaku beberapa jam selepas orang itu mati. Namun badan Lazarus sudah membusuk, sudah 4 hari. Walaupun keadaan Lazarus begitu, namun Yesus masih menganggap dia sedang tidur dan dia akan membangunkannya. Alkitab mengatakan bahwa melalui firman Tuhan, kehidupan telah diciptakan. Mazmur 36 ayat 6, 33 ayat 6. Dan melalui firman-Nya, kehidupan boleh diciptakan semula, seperti dalam kes Lazarus. Selepas doa singkat, Yesus berseru, Lazarus, keluarlah. Yohanes 11:43. Pada masa itu juga semua orang yang ada di situ melihat kuasa Tuhan yang memberi hidup, kuasa sama yang telah mewujudkan dunia kita, dan kuasa yang sama pada akhir zaman akan memanggil orang mati untuk hidup semula kepada kebangkitan. Marta ditanya tentang kebangkitan, dan dia menyatakan imannya pada kebangkitan masa depan kita. Dia tidak menyangka dia akan berjumpa dengan abangnya lagi sebelum saat itu. Dia tidak menyangka abangnya sudah berada di sorga. Kebangkitan Lazarus adalah bukti yang tidak dapat disangkal bahwa Yesus mempunyai kuasa untuk memberikan kehidupan. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia mati. Yohanes 11 ayat 25. Peninspirasi mengatakan, jika Kristus berada di dalam bilik sakit, Lazarus tidak akan mati, karena Satan tidak akan mempunyai kuasa ke atasnya. Di hadapan Sang Pemberi hidup, kematian tidak mungkin mengarahkan anak panahnya kepada Lazarus. Peninspirasi juga memberi kita penjelasan. Orang-orang pilihan Tuhan boleh jatuh dari tugasan mereka, tetapi mereka hanya tertidur untuk berehat sehingga Yesus membangunkan mereka untuk berkongsi dengan Dia berkat kemuliaan hidup yang kekal. Jadi saudara, dari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini, kita boleh menyimpulkan. Yang pertama, di dalam Kristus adalah kehidupan. Asli, tidak dipinjam, tidak dikurangkan. Tuhan berkuasa atas kematian. Yang kedua, barang siapa memiliki anak, yaitu Yesus Kristus, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki anak atau Yesus, ia tidak memiliki hidup. Di antara semua individu yang telah mati ini dan dibangkitkan, seperti yang kita sudah pelajari tadi, hanya Musa yang terus naik ke sorga. Semua yang lain dihidupkan semula dan mereka tinggal di bumi ini. Setiap catatan menunjukkan lebih lanjut lagi bahwa tiada kehidupan atau jiwa atau kewujudan selepas kematian. Kebangkitan adalah perbuatan Tuhan yang mencipta semula. Walaupun dosa telah memusnahkan ciptaan Tuhan, Yesus mempunyai rencana untuk mencipta kita semula melalui kebangkitan. Jadi saudara, sampai di sini ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga kita mendapat sesuatu dan kiranya itu boleh membantu kita dalam pembelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih karena Engkau hadir bersama dengan kami sehingga kami mengerti akan pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.